Hello Mising réngam, appíng Mising réngam, kumpasudungku. Ajjoko molanggam mala mane video bikumap dungai, ajjoko molanggam mal dung, émpila video kisuman bilangkuma biyé. Émpila ko ngok mane 700 subscribe dém ngo biparuye, karon ngok viewer sé dung dung ako anyor ako mum ayal kabida odokké guys. Mane ngok sonam dé lang buluk sonam dé kabidang sodagar ko mane aki pundo ampa niga niga soye milo kangkuma account e bulum mane ajjoko just okode ikilek mokalek to je édém kangkin judo kupam na bonai du. Odokké supak next time dé ngolukké Mising homaj jonopriyo émna dungné, supakké ngolukké talented émna masuné dé supak ajjoko ngonyi competition moye sekkat ayarak je guys, kabila kaligo polai les. Mising réngam nopa sémopé kumdungku, just video ngri dé mane monam mungkom na modak ba lunam mungkom na ludak, just ngoluk kai sémpé roaster sémpé bulu lomna sin lupénam kama, kintu ngolu sin lomna lupénam kama, tothapiyo mane buluk video clip kori dé ngokképé amiképé kabitak song guys, ngokképé kangguma, kintu jikunu video kori dé mai monam mungkom na mo just ngolu édém pinam namya ajjoko aidopé video kori mogela pak mane gerang koi émna pak maludak, kintu édém aima mapéna kamana, kintu noluk video kori dém ajjoko seksul kalangku je ajo nok video kori dém jodi ngolu luko kamamílo ba luko kamamílo ngolu lularuma, kintu tothapiyo noluk video kori dém ajjo kain kajo gela ba aimané kori dém jokpakla dakumala. Monam mungkom na modak ba Mising homaj so viral lipam na idak song, kintu ngolu jodi ngolu next video kori aru aiman semi video ngam kapang kumlo enekua aima aima ro dulai ene, kintu guys nolu ajjoko mane mami biklang bulu koneng tani gela hipale jata yirse yirera hi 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 aha ha émna motomílo guys ngolu mane eitu roaster koriboi na bulu mane aiman kori dém ngolu out kom na idung, kintu guys odokké ngoluk Mising film sé mane yakado émna video dé mane kabidak je guys, barsengel kadak je nolu sin ajjoko kali pora ajjo kapago lukite guys, mane sambulu iman okkom ludan guys, let's see. अरे कहना क्या चाहते हो? Hello, Mising réngam appíng kumsudung, ngok Sibo Ajon channel sopé. Hello, Mising réngam, ngo sin tolok kumsudung. Olop kumkuma. Just Mising réngam sé clip sé, sé video clip sé ajjoko nolu monojog la kabidang sé video sé ngokképé mane 100% dokké 100 mo mane jikpak ladak sé ngok asin palor pora direct sé clip sém jodi oinupé bonai yam aida guys, nolu sé video sé aru duda aru agaripé ajjo kapak liko dé sé video clip sém ajjoko si mane negative point pé madan dak aru ngo mane kapai ké mane mangar dan na mapak dak guys, nolu ajjoko video sém kapak liko dé agot tolok. रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का मुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ। बड़ा हरामी हो बेटा। Guys, sémbulum luman okkom luye bon, odbhut dhoronor kotha, kebo tom nang mane, remang pun ludang ngom kebo tom na. Guys, ne ngom jodi parat tala to tolo barsa la video ko shooting dung mil isi tala to min raksa suke lipola poak tuli ke shooting ganda ko. Sé video sé, sé clip sém oino clip ko la ayamílo guys, aimane nolu comment box comment bikilang. Sé kangkito kebong ko robo video ngom aru dekkom dagom guys, ne ngom dekko gatam ke wala ko. Barsa la ampa kamang bona guys. Are mane édémpé sare. Are édé dekko kan kara dangmalang. Oro ne ngom ko bap tiga mumil kabilang. Sé guys, sémpin video kori da. Sémbulum luman okko maiye maiye pa kintu mai namor kunu kotha nai. Guys, sé okkon maru. Ngoluk Mising homaj so sémpin na singe lendu bon. Aru ano dok ege to pidang gela guys, mane shooting ho banam de dubong. Odokké okkom shooting ma, aru shooting ye guys, sémpin video kídídém aru dulai pénamé sé bulu, mane ngoluk Mising somaj so ajjoko unnoti dopé moma mane, pérattala to renggola, télé mídosla to renggol, édé bulu okko isém guys. Odokké guys, baru dékko luman lusam na dumabong, aru next video do ajjoko molangam maldung, aru next video do noluk kolopé roaster video boma biko, abarungko roaster video mopénam dung émdaggom. Guys, nolu mane roaster video kanam légapé nolu ayang inam koking mane subak lopé video ngém moldung. Odokké nolu sémípé ngok video kídídém aya bilangka, odokké subscribe bilangka, like bilangka, share bilangka, jate unity bai Mising ajjoko gísam ina dopé. Mising régam udoi, Mising régam duyar, Mising régam udoi. Bye bye Mising régam, next video kapaiku.